Kama salimiane kwa niaba ya familia. O hanini kana ithio hanini. Jokere getaithe na nyina niho ngumwita na rwimbo. Hello. My name is Roy Amos Muigai, and I've come to say a few words. I'm the son of Njeri and Muigai wa Njoroge. My mom, she's amazing, an amazing person. Everything she does it for the family. Her sacrifice has always been beautiful to me. And it's something that's inspirational to everyone around here and to me especially. I love you, Mom. And for my father, he is an amazing guy too. Everything he has done it for us. And I thank you to the bottom of my heart. May God bless you for the rest of your life. I love you, my dad and my mother. Akura kinya kana kangi gako gakoragwo na guku. Manga ino ngugeta kanjire uguo. Ogo tolera tuothe. Taigura kana kau. Taigura no takenda kwirwo uguo. Yo nani wakiri? Wako kwande kana ici. Eko shiko. Shiko wako wapi? Wacha shiko akuje. Shiko wako hapa. Shiko kuja usalimie watu. Una Muigai hivi leo. Ini. Daktari. Murega. Thayo. Hamaretwa gweta waji kwa Muigai. Mugasiko. Kwa baria watheru. Nene irigithathi ya nyakiambi. Njeri wa Muigai. Thank you. Wow, tumuhorera rohero wega. Ako wapi siku mkubwa? Wonderful. Garuya, take notes. Take notes. Kwena wajiko na siku mkubwa. Kwe ndio gokinya wage utinda gokiuga maina kana matikaine. Siku mkubwa na siku mdogo. Muriega rege. Tago ajiko kana ajiko munene. Murakiona photocopy. Rege imona negoka na muigwa memosia na Ngai amurathime. Amen. Tumuhorera rohero wega. No sio guko ndakugeithania. Ni wajikoge. Abigail. Wajikoge. Dare arakinya he. Dare arakinya. Negera. Wajiko cionge. Eko wajiko cionge. Oyo. Hindi. Hari ogi. Ginyacio me online maroria. Ni wajiko cio ni uriko mundu ni urie JJ. Mama. Kuja usalimiane. Say hi. To your mom. Hi mom. Wonderful. Erudra, igoge agithungu nikirauma hakiri-ini no gitirauma kanua-ini. Aya, uria ngwendaga kumwira ri kira ikaroro haha. Ndathi gukiruta ngona ta ndirauga uru. Yeah. You say, you have nothing to say. It's for now. Ni muthungu mwambe momo brief. Muthungu endaga kwamba kuheo brief ya uria No ambush. Tutingemo ambush. No yes. Now. Mutigeto wajikoge. Na kinya utwa kinya. Bisabu ni arangara na ugeto tigeta wajikoge. Na kinya utwa kinya tutigweta wajikoge basi. Thank you wajiko. Thank you. Gidona wajiko sio? Okay, Kenya juu yako. Please Kenya juu. Kenya juu Muigai. Odagoro Muigai ni akubangite gutugutha. No neke na thina. Ori onge nake. No neke gutha. Karibu hapa. Kwa majina naitwa Prince Kenya juu wa Muigai. Aliana hinya.
Mimi naitwa Prince Njeri wa Muigai. Second born wa Njeri wa Muigai. Ningependa kuambia asante for the support and love kwa mkionyesha dad. Volume kidogo. Nilikuwa naambia asante. Thank you for the support and love you showed dad and mom. We don't take it for granted. Dad, nimekuwa nikikwambia I see you as a role model, yeah. Huwa sikudanganyi. Although you I still love you like my mom. Na wanakuheshimu kabisa. As parents, you are doing your part very well. And you never let us down. Congratulations, today is your big day. Nitahakikisha nimefanya vizuri. So do your part because najua soon mimi nitakuwa hapa. Haya. Borio ekaga ota uria ithe ahana. Mungu unaigua. Wanaka auga atiriri. Maitho make nĩ meroreire mũno ithe na nyina ũrĩa mareka. Tondũ nĩ aramenya rũciũ nĩ ũgakorwo ikarĩte haha. Akĩrorerwo ũguo. Arerorerwo nĩ ithe. Mamaliza. Asante, tumpigie makofi mazuri. No. King David Mwangi wa Muigai. Yeni. Mũrakĩrakara. Ithuĩ tũrĩkĩrĩa kanya. Nĩ mũkario thoni-inĩ wanyu mũraya. Nĩ waku ti mweri kenda. Ciaku nĩ ũgeta ciothe. Safeni. Naitwa King David Mwangi Muigai. Mimi ni fourth born wa Gladys Njeri Muigai. That. I love my mother, my dad, they've done everything for me. And I just wanted to say thank you for everything. God bless you. Finally. Finally. Sorry, basi. Ajikoni yako kwa ajira. No, uka finally. Wairimu wa Muigai yoka. Mutekejete ciana biũ. Mundu rarakara abange uthoni wake. My name is Nemo Muigai, and I'm happy to be here. I'm the third born. To Mom Stacy. So Mom Stacy. Mom Stacy Njeri Muigai. And I'm happy to be here. God bless you. Wonderful. Jetari unike mugule? Mugule o Muigai. Mugule. Mugule. Kogo ithuĩ twĩtanĩtio nake nĩ gũte. Mugule. Sasa salimia watu. Saseni. Naitwa Mugore wa Muigai wa Njoroge. Aya, tuwapigie makofi mazuri hawa watoto. Andũ ana ikuru ndirerwo nĩ mũrathie, andũ ana ikuru na nĩndĩraigua mumana kĩheo kĩanyu. Andũ ana ikuru tũtaneta bishop nĩgetha ahoere ciana icio ciothe na family ĩno. Andũ ana ikuru ũkai mũneane kĩheo kĩanyu. Andũ ana ikuru na ihenya. Andũ ana ikuru nĩ inyuĩ njetereire ũkai mũheane kĩheo kĩanyu. O haha ũkai andũ